A fi di Dafydd Gwrthfydd rheolwr gyfarwyddwr gyda Menter Môn. Da ni yma heddiw yn lansio Maniffesto. Llwyddiannus iawn, da ni'n cyfriw da o bobl yma. Pwysig i ni gael y stori allan o'r prosiect a i rhannu'r Maniffesto a i gael pawb yn y diwydiant i rhannu'r Maniffesto hefyd. Ond o ddim yn eistedd yn y shelf o bobl yn rhannu fo, defnyddio fo. O'r rhan bwysig ydy y darn ola yma, achos mae yna nifer o gyrff a mudiadau gwahanol wedi cyfrannu at y Maniffesto. A beth sy'n bwysig o ran gwireddu'r Maniffesto ydy bod pawb yn cytuno ar rei a'r blaenoriaethau sydd yn plethu pawb. A wedyn mae dda bod pawb wedi ymgynnull yma heddiw i gefnogi a roi seil bendith i Maniffesto Gwlân Cymru. And I work for Titarian, a housing association based in South Wales. I'm very interested in wool as a sustainable and natural material, and I come from a farming background myself. We hope to look at ways of making innovative low carbon building products from our Welsh wool and in turn increase the value for our Welsh rural economy. So fe enw i'n Llywelyn Jones a dwi'n gadeirydd ar grŵp o'r enw Gwlân y Gwlad y Gan. So dyn ni'n croesawu'r Maniffesto yma heddi yn fawr iawn. Mae'n braf cael Maniffesto yn tynnu pawb sydd ynglwm â'r diwydiant ac ynglwm a trial cynyddu gwerth gwlân yng Nghymru at ei gilydd. Felly mae hwn yn rhywbeth mawr iawn i croesawu a dyn ni'n disgwyl mlaen i weithio ymhellach gyda gwneud y gwlân a prosiectau eraill er mwyn trial cynyddu gwerth gwlân yng Nghymru.